hynod, hynod falch o fel chi gyd yma. Ia, plant a disgyblion dalgylch Ysgol Gyfun Llangefni. Gwych i'ch cael chi yma, ac eich croesawu chi. Reit ta, mae gennym ni dipyn o wledd i chi pnawn yma o gerddoriaeth Cymraeg efo nifer o fandiau yn cael cyfle cyntaf i fod yn chwarae o flaen cynulleidfa. Felly, da ni angen digon o sŵn, a unwaith da ni'n cychwyn da iawn, mae'n croeso chi godi fyny ar eich traed a neud dipyn o ddawnsio. Dwi wedi clywed ambell i brifathro, brifathrawes wedi deud bod nhw'n fwy na hapus dangos chi sut mae'n neud rhywfaint o moves yn hwyrach ymlaen. Yn enwi neb. Felly dyna ddigon gyda fi. Dwi wir yn meddwl gobeithio newch chi gyd fwynhau. Da ni ddim yn disgwyl larwm tân yma, ond petai larwm tân yn mynd, mae yna allanfa fan hyn, a mae yna allanfa yn y cefn ar yr ochr, a mae yna ddau ddrws dwbl yn y cefn. Ia? A fydden ni gyd yn ymgynnull ar y iard yn y tu blaen fan hyn wrth ymyl y ceir. Ond arall, mwynhewch, a neu adael chi'n wylo saff, Mr Richard Owen. Diolch yn fawr. Ydych chi'n iawn? Pawb yn iawn? Ie! Reit ta, ydych chi wedi cael hwyl heddiw? Ie? Da ni wedi clywed cerddoriaeth ardderchog. Ydych chi'n barod amdanyn nhw? Ie? Reit ta, band gyntaf, ydych chi'n rhoi croeso mawr i Tesni a'i band. Clap mawr! Thank you. Clap mawr i... Amharchus! Amharchus. Reit ta, dyn ni bach o gerddoriaeth yn y cefndir, de, ac yn nesaf mae Meilir ap Emrys. Reit ta, di cael yn barod yn nesaf? Ie! Ardderchog, reit ta. Ti'n gwneud clap mawr i Meilir ap Emrys. Clap mawr! Helo. Iawn? gyntaf yma, Yma o Hyd, gan Dafydd Iwan. Wyt ti'n cofio Macsen, oes neb yn ei nabod o? Nawr ddrwch yr amser blynyddoedd, yn amser ei hir ei tro. Pan mae Magnus Maximus o Gymru, yn y flwyddyn 383, am gadael ei genedl gyfan, a heddiw yn ei dyn ni yma o hyd. Dyn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. So mae'r gân yma yn hi bach yn cadw. Na di ffôn. Clap mawr eto i Meilyr. Rwyta, mewn un munud, mi fydd shot ora ar y llwyfan. Iawn? Un munud. ddawnsio yna, neu gewch chi ddawnsio yna, ond dwi'n i pwysa, dwi'n eisiau chi brifo, dwi'n eisiau bai fi ar hyn. Iawn? Dach chi'n barod? Helo, Llangefni! Ni di Siôn Tora. O ia, ar y ben, ar y I ganu ni fo fi Louise a Mabel Pennyfyn a dwi Ethan ar y drums. Y cam gyntaf dyn ni'n mynd heddiw ydi Cofio Anghofio. Oh.